Relasiona ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ne'ebé aprovadu iha Parlamentu Nasionál iha fulan Novembru liubá, no promulgadu husi Prezidente da Repúblika, ne'e mós publikadu iha Jornál da Repúblika, antes ezekusaun orsamentu 2026 husi Janeiru to'o Dezembru, ohin iha Aitara Klaran Ministériu Finansas halo diseminasaun kona-ba prosedimentu ezekusaun Orsamentu Jerál tinan 2026 ba ministériu hotu-hotu i entidade Estadu ninian. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután kona-ba prosedimentus ezekusaun ne'ebé Ministériu Finansas disemina ba entidades ezekusaun orsamentál ba tinan 2026 ninian. Tuirmai ita akompaña entrevista. Sin, hanesan baibain ita-boot sira hatene katak antes ami fó loke sistema ba ezekusaun, entaun depois de taka tiha konta dia 31 liubá, entaun Ministériu Finansas iha dia 3 tenke importa fila fali dadus ka informasaun sira ne'ebé ba orsamentu 2026 nian, ba iha sistema para atu ba ezekusaun. Entaun iha dia 3, dia 4, no mós iha loron hirak ne'e ami haree hela para atu bele prepara semináriu ida, hanesan ohin ami halo workshop ne'e, para atu bolu liña ministériu, diretór jerál husi liña ministériu sira hotu, ne'ebé liuliu ba sira ne'ebé responsavel ba planeamentu no orsamentu nian, atu bele fó informasaun ba sira kona-ba regra sira ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2026. Komesa husi Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu, Jestaun Finansas Públika, Lei Aprovizionamentu, Regulamentasaun Lei Enkuadramentu nian, no mós Dekretu Lei Ezekusaun nian. Entaun lei lubuk ida ne'ebé mak presiza sira iha koñesimentu atu bele ezekuta, iha alterasaun ka iha mudansa ruma iha lei sira ne'ebé maka atualiza ho nesesidade para atu bele rigór liután iha em termos despezas públika nian. Entaun ida-ne'e mak ohin ami halo loron rua, ohin no mós aban, ba diretór sira hotu-hotu, para atu nune'e sira bele iha koñesimentu, hodi nune'e sira bele, aban ha'u hanoin ami komesa loke sistema ba sira hotu-hotu atu bele komesa ona ezekuta Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian. Exelénsia Ministra, ohin dehan mudansa, pelumenus mudansa ezekusaun iha sistema ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian, ne'e mudansa iha saida? Oke, hanesan ita-boot sira hatene katak iha mudansa ne'ebé maka ami introdús mós iha 2026, por ezemplu, ba aprovizionamentu, prosesu aprovizionamentu ne'e, ita komesa kedas husi inísiu, ita tama ona informasaun tenke husi sistema kedas. Husi planu aprovizionamentu, to'o nia ezekusaun sira-ne'e tenke iha sistema ba e-procurement. Ne'e katak informasaun hotu ne'e sei iha sistema aprovizionamentu nian. Ne'ebé maka iha tempu badak Ministériu Finansas no Governu sei lansa e-procurement ba hotu-hotu. Katak ita kontinua atu promove liután transparénsia em termos de jestaun ba kontratu públiku sira-ne'e. Atu nune'e bele fasilita mós públiku para atu akompaña, no mós ba setór privadu sira mós aban-bainrua, iha 2026 ne'e, wainhira sira hatama sira-nia bidding go document ka proposta ba aprovizionamentu sira-ne'e, ne'e, atu partisipa kontratu sira-ne'e, sira mós tenke hatama online. Sira hatama ne'e faze ida ne'ebé maka ami introdús foun iha tinan ida-ne'e. Atu nune'e informasaun hotu ne'ebé maka ba prosesu tomak, ita iha sistema nia laran. Ida-ne'e, ami hatene katak sei iha difikuldade balu tanba internet buat hirak ne'e, maibé Ministériu Finansas ho ekipa tomak, hanesan ohin ha'u dehan, ami sei estabelese help desk ida, para atu asiste liña ministériu, no mós karik setór privadu sira enfrenta problema ruma, para atu nune'e bele fasilita nafatin ezekusaun governu tomak nian. Ida fali seluk hanesan, por ezemplu, ba kategoria balu hanesan viajen lokál, viajen estranjeiru, no mós formasaun treinamentu, ne'e iha nia alokasaun, maibé depois de alokasaun ne'ebé orijinál iha kada entidade nian, kuandu hotu ona sira labele muda fali orsamentu seluk atu reforsa orsamentu ida-ne'ebá. Atu nune'e katak ida hotu-hotu tenke komesa fokus liu ba atu hadi'a sira-nia planeamentu, no mós ezekusaun, ao mesmo tempo mós ohin ami introdús mós katak presiza mós iha relatóriu ezekusaun nian ne'e kada trimestre, presiza iha atualizasaun husi liña ministériu sira, atu kompara osan hirak ne'ebé sai ho dezempeñu ka ba programa nian ne'e hanusá. Entretantu, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ho montante billaun 2.291 dolar amerikanu, orsamentu ne'e foka ho tema investe iha transformasaun nasionál, integrasaun rejionál no dezenvolvimentu inkluzivu, no formula objetivus estratéjiku Governu Konstitusionál dasia ninian, maka promove dezenvolvimentu sosioekonómiku sustentável, hasa'e investimentu infraestrutura estratéjika, hametin setór ekonómiku, hadi'a sidadaun sira-nia moris, nune'e mós Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 reflete kompromisu nian atu hasa'e kresimentu sustentável no inkluzivu ne'ebé bele fó benefísiu ba sidadaun hotu-hotu iha Timor-Leste. Husi Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, Anito Soares, Jogerzo Guterres, Tatoli.